shadow of night, waiting to see the bright light of the day. Nobody saw his bitter tears through the dark wave of rain. The river of blood under his feet ran wild again and again. The green roses will grow. Kad sam dečak bio, o ženi sam snio, da joj kosa ima zlatni sjaj. Ja sam lud. U principu. Svaki dan je s njim doživljen. Uvijek je oran za akciju, uvijek je oran za neko zezanje, za dobar provod. Uvijek je spreman da uradi nešto što niko nikad ne bi uradio i uvijek me iznenadi sa nekim svojim izjavama i postupcima. Najveća ludost kupati se go u bazenu, iskočiti kumu iznad glave i udariti ga po glavu. Ima on tako te neke svoje ispade, ali ja ne bih da pričam o to. Čovek bez tabu tema koji voli da se šeta go svuda. Tvoje usne vrele, tvoje grudi bele, zamele su moje. U njega nema ništa negativno, znači on jednostavno ne ume negativno da razmišlja. Provod manje više i čovek koji voli da vidi ženu sa velikim sisama. Lud je tip totalno, ne znam, hiperaktivan, spreman uvek za akciju i tako to, ne znam. A, pa sirenu hoćemo, kasnije malo. Pametan, šaljivdžija, nestašan, ali valjda sad kad osnovi porodicu bit će drugačiji. Ja mislim da je Irena naravno srećna što će da ima njega, imaće zabavan život sigurno.